Tabuk jorani koktwma norok nai tongo Gomoti TV ni mangpli o. Bwskango VC election hai khe ba chongmari ganawi phairwk phairwk, saltung tei boyar rok bo haino sibjakmani juda wngwi phairwk phairwk, swlaijakmani nukjagwino phaio sal phai kheno, phiya bwskangni VC election hai khe ba o chongmari batailaimao sabo kwplai wngno, obono lukurok tabuk uansukjak, kami amchaio obono twino bodol bodol khe kok salaijak. Phiya ba jora phai khe nobar biyang sibjakno, omtwi hai kheno Tripura hasteo tabuk naithok naithok khe chumlaiwi amchaini juda juda hasteni nokrogo thanglaimani lukurok bai malaimani sal phai kheno nukjagwi tongkha. Sal barliya, sal phai kheno juda juda bodolni lukurokno Tipra Motha party ni bana romwi phaimani nukjagwi tongkha. Amtwi hai kheno tini bo haino Bisramganj bwkhaksteo Tipra Mothani bana romwi phaimani kwbangma lukurokno nugwi mankha. Koktwmao sai mankha, tini no o Tipra Motha bodolo lamsokma pandao 1702 voter hai Tipra Motha o bana rom phaikha hwnwi. Tei tini o Tipra Motha bodol lamsokma pandao thangwi manjakha borom gwnang kwbangkuk MDC, MLA, TMP tei YTF, TWF ni minority cell aborokno twi dului amchaini kumun adongrok bo haino o pandao paithak jora manjakmani koktwma. Nainaidi tamo kok kwcharkha hasteni lukurokno paithak jora tabuk jorani mangpli o. আপনারা আমাদের যে চেয়ারগুলো আছে, ওর পেছনে গিয়ে দাঁড়িয়ে যান, কারণ Bwswk borok tubui nwng tini oro joining khlai phai? Tini 395 family ni 1702 voter chini Tiprasa chini Thuruk bosongni wngwi chwng tini Koilam block ni under o chwng joining khai. Nwng agi bo bodol ni wngwi tongmani? Ang agi to BJP dol ni tongmani. Aro ni ex BAC chairman Koilam block ni. O, tini tamni bagwi nwng aro bodol yakarwi oro joining khlai phaikha? Aro bodol yakarmani karon omono a bodolo kubui kwrwi kha, hamjakma kwrwi kha, nasile lamung, khogwi chalaimung, bono bono yesi sulaimung, abo haini bagwi ang a jaga kha bathakliya. Thangrinai Bubagrani bisingo kubui nukha, kwthar nukha, honesty nukha, tai ha dophani bagwi je movement khaimani abono support khainai. Maharajani o movement no success khainani bagwi bini bono phainani bagwi ang tini oro joining khai. Tabuk bo kwbangma tongkho je Bubagrani logi phaiya, borokno le tamo message na muchung? Abo chwng bai already kok salaijak bo tongo, salaijak bo tongo. Chini pa, BJP ni no swkang nwng thangardi, tarpore chwng nini logi thangnai. VC wise, Uthan Sabha amo khainai kwbangma taibo joining rwnai tongkho. Tini oro nwng joining rwphaimani, puila nini samung naisingmung tam tongnai? Puila samung naisingmungno dophani bagwi samung tangnani, Bubagrani phunukmani a lamao himnani, tai chini Tiprasa area o development khainani bagwi. Haino hai sal kisa swkango Bharat haktoni raidani bisingtwi chongmari haba nok kotorni bisingtwi khe tabuk jorao hasteni kwbangma kwrwng kwrwng haste rogono SIR hai khe ba Special Intensive Revision ni o raidano twi Tripura hasteni kwbangma raida chaya Bharat haktor habwi tongnai lukurokno kiphilwi rohornani bagwi kwrak yapri desajakno. Bharat haktor hai khe ba Tripura haste haphangni bisingtwi o kwrak yapri desajakno. Obono tabuk Tripura hasteni lukurok sal phai kheno nasingwi tongmani, jora phai khe jorano kok sanai. Tabuk jorani bagwi aswkno koktwma nai tongdi choya kwrwi salbrumno hai khe Gomoti TV. Bachalai yapha khorok bai no. Joto pal khe, phaidi chini jati kwthar mwchangwi rwkha, tini ni chini. Jotono pal khe yapha khorokwi tonglai na. Kisa nakardi, haino hai. Tamoni hwnkhe thaisingo kisa chini achuk thangno hwnwi saisinai. Chini totha sub zonal ni chairman, borom gwnang Sanjib Debbarma no. Hello. Oboni yagulo haino hai koinai, bo bahaino belai kheno chini ha tai dophani bagwi samung khlai phaijak. Yapha khorokwi tonglainai chwng choya kwrwi. Omo khe teibo chini panda phai sok paijak. Cell chairman, Shah Alam. Oboni yagulo haino hai phai sok paijak chini Tipra Motha. Oboni logi logi haino ni Samthoni Gulagati ni MDC borom gwnang Saruma Shankar Debbarma, bono bahaino dangsa phai bini Block President borom gwnang Buddha Kumar Debbarma sano bo koinai dangsa phai sinimung rw phainani bagwi. Chwng borom rwlai thani sob somoi ni. Honorable Sir Suraj Debbarma bahaino dangsa phainai bini sinimung rw phainani bagwi sano bahaino koinai. Chwng jotono yapha khorok lainai chini President sir ni bagwi, chini YTF President sir ni bagwi. Joto pal baksa yapha khorop lainai. Oboni loge loge phai sokpaijak chini YTF ni Sepahijala District President borom gwnang Bablu Debbarma no bahai. Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Tini joni borokno BJP, CPM, Congress chakri phainairokno welcome! Welcome! Tini CPM, BJP, Congress chakri phainairokno welcome! Khajana mari phainairokno, khajana mari phainairokno khabai kubai lamsai welcome! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha ayuk lokthang! Borok kaham khe abo khoroknwi phaidi. Aswk phainani bagwi koinai, tang sabo phainani bagwi sakno.